Hyang, Hyang Sinembah. Halo, sisianku bersama. Otokan berlanjut. Nah, nah, long, long, tuan, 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 tuan. Ampun. Dulu. Kenapa ngamor-ngamor jagat? Ulun mojar sira luwuk kita ring suangka. Ulun. Apa lemah marung arja pada arupa. Arupa tulung agung kaiki. Arania. Arania. Waksi muka kaiki. Ing ulun nang entosi, ing Dang Hyang Durga Birawi. Anunggal. Anunggal. Aring lepuh agung kaiki. Ida. Hyang Siwa Baruna anunggal mari kenandang. Anunggal. Alungu bari kenangguan. Nadai. Arwaning penyinjeng jagat kayu. Hei. Wan! Arani ulun. Alunguh ring sajeroning kayangan kaya mangkin. Wan! Ing ulun lunga mari kanang kayangan désa. Ing ulun. Pinaka Hyang Saraswati. Ampun. Ing kayangan désa, alunguh Sang Hyang Aji Sastra. Apa wéh? Ari kanang jagat kaseputan jagat kekuaning hidup kaya. Anu ulun. Anu ulun. Anu ulun lalu ngumari kanang kayangan pusaka. Ulun. Ing ulun pinaka Hyang Sri Rawut Sedana kaya. Ampun! Ing kayangan pusaka, alunguh sajeroning merta kaya. Apa wéh kasukertan maring kanang jagat kaya. Makayang catur muka kena. Nuwun. Alunga maring warga tiga kaya mangke. Nuwun. Pinakayang sapu jagat. Aduh, aduh. Bijaksana kaya mangke. Oh, sawanan luwung. Oh, sawanan luwung, luwung kena. Wah! Ing ulun malunga maring kanang kayangan dalem. Lun! Pinakayang Bandawati. Ah! Wah! Ih! Banyak ulun sing ngemban. Romanca prasana kita. Ana mari kanang buana. Ana mari kanang buana. Rengakena. Rengakena ling kuantuk emang. Rosana Kromanco. Rengakena ling pekayuh. Ing ulun mapawekan panugrahan maring kanang. Sang Hyang Durga Birawi. Yan anu wong. Salah pola salah ojan. Agul-agul maring kanang buana. Nang pangulun ada nu pati ridep kena. Ah, oh. Iya, tamang, memedi, hanya-hanya sedaya. Enak. Warak kopi kemarin kanang tuan pai bagi. Bangsane mulai. Wah, wah. Sisian kupri semua. Kena lagi. Arung kuyang waksi sepedan. Kena. Bijil kita main.